attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio. Si rammenta che è vietato aprire le porte esterne dei treni e salire o scendere. scorso.